Oke okay, assalamualaikum guys. Oke okay, assalamualaikum. Jadi ini aku hari Jumat ya guys. Hari Jumat di Madinah. Alhamdulillah. Tur umroh kita dapat dua kali Jumat. Sholat Jumat pertama sholat Jumat di Mekah dan yang kedua sholat Jumat di Madinah. Nah kemarin teman-teman bisa lihat sholat Jumat di uh, Mekah seperti apa situasinya. Dan sekarang kita akan melaksanakan sholat Jumatnya di uh, Madinah di Masjid Nabawi seperti apa suasananya dan sudah terlihat sangat ramai sekali di sini. Padahal aku berangkat jam 11 lebih masih belum ada jam setengah 12. Ini sudah ramai banget ya. Tuh. tuh. Udah ramai banget, ya pun cuma tinggal sedikit lagi kita sampai karena alhamdulillah hotel kita deket banget dengan Masjid Nabawi. Karena setiap azan dan imam aja kedengeran loh dari kamarnya nah sekarang udah beda cepet-cepet tadi kayaknya kita harus dapat tempat tempat sof yang enak nanti ya ini bakal rame banget nggak kalah ramenya sama yang di Mekah guys cek coba kita lihat yang di depan ya aku balik kameranya tuh ini belum adan sama sekali, tapi semua orang sudah berbondong-bondong menuju Masjid Nabawi untuk melaksanakan sholat Jumat. Untuk bersiap-siap itu udah di depan itu situ, tuh udah di depan situ sana, udah rame banget ya Allah. Kita dapat tempat apa enggak ini? Ya harap semua orang berlari-lari, ya Allah. Gimana ini? Biasanya ditutup-tutup sama askar gitu. Wow Wow sama rame dengan yang dibuka kemarin ini Mana apa Jamaah putrinya di belakang pula Jangan sampai senggolan Ya oh, lari-lari guys Ada nyari sof ini Ya Allah Astagfirullah Ini ketinggalan Ininya apa kalungnya kalung identitasnya ketinggalan astagfirullah gimana ini ya Allah semoga Halo, ini Wah, gara-gara buru-buru tadi jadi nggak bawa kan nggak apa-apa deh mudah-mudahan aman ya jangan sampai ketangkep kalau ketangkep nanti repot yang penting bisa pulang ke hotel aja tuh keren banget baru sampai pintu gerbangnya di sini teng nih kita gerbang langsung depan yang udah rame banget. Kalau kamu pengen dapet unta, dapat di shof yang paling depan, kamu harus pagi-pagi banget sudah ada di Masjid Nabawi, guys. Dan kalau siang gini, payung-payung besar ini sudah dibuka semua karena sholat Jumat ini memang istimewa, ya, guys. Jadi, memang akan banyak banget jamaah yang berbondong-bondong untuk ke masjid. Ya, seperti inilah Jumat Mubarok di Madinah. Untuk shof perempuan, untuk shof wanita. Itu berada di belakang sana Sebaiknya kita belok Di sebelah mana Sama aja kayaknya jalannya Jalannya susah nggak ya lewat sini atau lewat sana ya Oke okay. Yaudah kita sudah lewat sini Kita lanjut sini Ayo-ayo nih keburu-keburu ditutup oh, oh, oh. oh guys Sabar haja, sabar haja, sabar haja. Para askar sudah mulai memblokade jalan-jalan ini dengan pagar-pagar hijau ini dan Oke. Kita nggak usah harus memaksakan diri untuk masuk ke Masjid Nabawinya ya. Maksudnya nggak nggak usah masuk di dalam gitu kita cari aja tempat yang kira-kira enak nyaman nggak pengap di luar aja ya kayaknya ya di mana kita ini ibu-ibu di sini ada nih yang soft di depan kayaknya enak di sini tapi kayaknya udah penuh di sini bapak-bapak soft laki-laki ya haja ya haja nggak boleh berdiri di situ ya kita dapat di mana tapi santai guys Meskipun nanti kita nggak dapat soft, ketika sholat Jumat dimulai kita nanti seberdiri berdirinya di mana ya disitulah soft kita. Aman, tenang aja. Yang penting kita cari tempat yang hmm, dimarah-marahin askar gitu. Tapi di sini biasa seperti itu. Oh, sudah penuh semua. Gak bisa masuk sini, <treat fuult> Cari tempat-tempat yang kira-kira bisa nyelip-nyelip gitu, gak bisa masuk, tapi gak bisa lompat. Gimana, <usik> <hari ini'mcar> <cinhos> <athletes> mm... guys? Kita nggak belum dapat tempat haus, <laughs> udah haus sekali, aku sudah di pagar ini, Sudah dipagar pagar hijau, nah ini bisa masuk nih? habis Sudah di pagar-pagar hijau ini nggak bisa masuk, udah kita cari di belakang sini aja. Oh panas. Tempat yang sejuk ya, oke. Okay, di sana dapat <coughs> oke. Okay, kita dapat tempat di sini, agak panas, gak apa-apa. Oke, okay, alhamdulillah. <laughs> akhirnya dapat tempat, tapi ya nggak apa-apa, sedapatnya tempatnya, meskipun nggak ketutupan, nggak ketutupan, nggak ketutupan payung ya, nggak ketutupan payung dan langsung kena cahaya matahari, tapi mungkin ini sebentar saja, nanti kalau sudah beberapa menit mungkin mataharinya akan bergeser. Yang penting kita sekarang ada di depan sendiri guys, di depan sofa yang ini maksudnya ini. Di sini aku duduk. Nanti juga di sini mungkin, nanti juga di depan sini mungkin akan penuh juga pada saatnya. Nanti juga akan penuh pada saatnya kok. Jadi sementara ini saja dah, aku pakai buat kudung ini aja dulu ya. Soalnya panas banget. Ya, apa butuh perjuangan daripada jalan kemana-mana juga sama aja, capek ya. Sama aja juga tempatnya juga penuh di mana-mana ya. E, kalau mencari tempat yang ideal, yang penting kita nyaman aja yang penting kita ridho aja itu aja intinya yang penting kita ridho karena sebentar nggak apa-apa dan apa bedanya dengan yang di Mekah kemarin kalau yang kemarin di Mekah itu uh, kita uh, ambilnya alhamdulillah waktu itu di lantai dua untuk tawaf itu loh nah terus setiap kali kita mau duduk digeser digeser geser geser terus ia ya, tetap ditempatkan di tempat-tempat uh, yang soft untuk perempuan gitu dan memang krodit crowded sama kroditnya ya. cuman kalau memang kalau Mekah krodit banget Masya Allah dan mungkin ini juga nanti ketika bubar juga krodit sih ini rame banget sih Masya Allah tapi Alhamdulillah ya bisa menikmati dua kali jumat di Mekah satu kali dan di Madinah satu kali ini Masya Allah sekali Alhamdulillah <laughs> panas panas banget guys panas banget super panas <laughs> apa -apa. sudah bisa dibayangkan ya guys kira-kira kayak gimana perjuangannya kalau kita pengen ikutan sholat jumat di masjid Nabawi dan masjidil Haram iya kan <laughs> tuh kan rame banget kan oh. Dan depannya sana, tuh. tempatnya teduh juga tadi kepanasan sebentar aja sekarang sudah teduh lagi kan nah ini saatnya khutbah jumat ya guys ya khutbah jumat masjid nabawi jumat 13 oktober 2023 Jumat udah selesai guys dan ketika bubar jalannya juga akan crowded seperti ini sama saja tapi aku mau melipir mau ambil air zam-zam dulu haus banget sama mau ambil buat di botol. Wah antri ternyata ambil airnya diam mienya gimana lagi ya. Waduh masih. Nih. Kalau mau ambil air jam-jam ini ngantri seperti ini nih. Di sana habis. Kayaknya kita harus cari tempat lain untuk bisa mengambil air zamzam Yang penting kita minum dulu deh. Minum nggak usah air zamzam dulu nggak apa-apa ya haus banget soalnya ini panas terik. Di situ yang bukan air zamzam zam di situ depan. Nah di sini juga disediakan untuk minum, tetapi ini bukan air zam-zam ya. Ini bukan air zamzam kita bisa minum di sini nah karena pengalaman kemarin di Mekah berdesak-desakan dan mencari jalan di kerumunan yang sangat padat dan probit seperti yang di depan ini sangat melelahkan dan kondisi tubuh sedang dalam recovery jadi kayaknya kita tunggu waktu sebentar lagi supaya jalan nge, nge, nge. Nah kita tunggu aja sampai jalannya agak lega gitu guys. Soalnya capek banget kalau harus berdesak-desakan dan panas, haus Apalagi masih mau cari air jam-jam Kayaknya air jam-jamnya -jam ini di beberapa titik habis mungkin ya Sebanyak ini jamahnya kan kalau semuanya pengen minum air jam-jam hmm. seperti itulah perjuangan kita kalau mau sholat Jumat di Masjid Nabawi supaya dapat soft shol sholat guys. Benar-benar harus berjuang. Assalamualaikum.